Pu Paul Thawng na cungah ka lawm tuk. A hmasa bik ah tuzan a kan zohmi kan Chin miphun nan zapi te cungah kan i lawm tuk timi kha CNF IO Chinlung Media IO in vun chim kan in duh hna. Uh, a hmasa bik ah kan miphun le kan ram caah nunnak a pemi kan ralkap vialte siseh, a pumcheu a pemi kan ralkap kan mipi vialte upatnak kan in pek hna. Zeitik hmanh ah nan tuahnak nan tuanbia a tlau lai lo kan Chin tuanbia ah. A zungzal in kan in philh hna lo timi kha vun chim kan duh. Uh, tuzan kan au hnawhmi hi atu nai i kan fanu kan farnu Cincin a hla Reverend Biak Peng nih a phuahmi si. Lairam kan zam tak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Pathian kan kal tak lai lo. Khakha kan au hnawh chanmi cu si ko. Lairam na tuarmi ka tuar ve lai timi kha Lairam kan a tuarmi hi kan Chinram a tuarmi hi kan zapi te tuar dih usih timi kha kan vun au ṭhanmi cu si. I atu nai nan vun kan halmi atu lio i kan khual tlawnmi a bik in full time deuh in a ṭuanmi a tlawngmi hi keimah le Pu Du Cung le Pu Tial Hmung le kan GS Pu Thla hi kanmah pali cun Pu Van Ceu Uk Pu Ngun Tling ti bantuk kan tlawng i i a biapi in America ram ah hin Chinland Club 65 um i ma 65 chung i a bik in kan tonmi hna cu mipi zong si i biaknak lei kan pastor le cha chairman hruaitu pawl secretary pawl mu mah hi a biapi in bia kan ruah hna. A ruang cu November kum thong hnih le kum 25 khan Chinland Club hi 2010 ah kan tuah i kum 15 kan kal hnu ah reform a tlawmpal te tuah deuh usih kan ti. I cu reform cu kan miphun chung ah hin a Pathian nih thluachuah a kan pekmi level hi aa khat ti lo. I mah ca cu aa ruang in Chinland Club phaisa hal i cu a si kho ti lo caah i level pali in i ṭhen selaw ti kha si. Diamond Club thlakhat ah thongkhat in thomi kum khat ah thong 12 thomi cucu Diamond Club kan ti hna. Cun kum khat ah thong nga a pemi hi Platinum Club kan ti hna. Cun thong hnih le zanga a pemi hi Gold Club kan ti. Cun kan zapi te ramṭhai rian a ṭuanmi vialte hi cu kan Chin miphun vialte hi cu Silver Club ah kan lut dih lai. A thla khat ah zakhat, kum khat ah thong khat le zahnih tiah kan aupi i kha vialte kholnak caah khan a biapi mi ho dah si ti cun Chinland Club local committee 65 i kan pa le pawl, kan nu le pawl kan si. Kha pawl nih an khawlnak ding ah khan a biapi in a bawm kho ding ah a biapi in a rak a thong rak thanpi ding a rak ṭanpi ding ah khan Laimi Chinmi cu Khrihfa kan si dih bantukin Khrihfabu ah member kan si dih i member kan Khrihfabu nih biatak tein kan ṭanpi ding kha a herh kan ti caah a bik in pastor le church leader pawl kha kan au hna i bia kan ruat ding hna an kan ṭanpi ngaingai i atu thawngṭha pakhat cu CBC USA ram chung lawng hmanh ah hin CBC USA lawng hi si lo. CBC USA na kan tam deuh nain CBC USA chung lawng hmanh ah hin Khrihfabu hi 125 kan um. Pastor lawng 200 leng an um. Hi vialte chung hi kan kal tikah ahohmanh nih khi CNF dothlennak atu kan dothlennak ah tha a pe lomi kan um lo. Pek deuh le pek deuh lonak a level ve cu kan i dang nak kan i dang men lai ni. Kha vialte khi kan ton hna i tahchunhnak ah Dallas te hna cu Khrihfabu a pahra leng an um. Kha khan Dallas Chin Ministry Fellowship an ti. Minister Fellowship i Reverend Ni Thang nih hruai hna. Kha vialte kha an ra dih hmun khat te ah kan i tong i an church cio ah IO tu pathum cio vun i thlah. Sorry, pahnih, Dallas pahnih si. Vun i thlah i cu CNF le Chinland Club rianṭuantu vialte an church ah biachim duh tikah maw ma cun a herhmi um tikah maw thawngthanhpi le biatak tein ṭanpi ding ah khan bia kan ruah hna i an zapi tein hna tla atu zong an tuah cuahmah lio si i kan pastor pawl tahchunhnak Reverend Lian Hre ti bantuk, Reverend Dr. Chum Oi ti bantuk biatak tein thapeknak le zeitindah kan tuah dah kan hma kal lai timi zong khan kan chim. Cucu Dallas lawng kha si lo, Jacksonville, Florida, Cun a nai ah Charlotte Charlotte ah hin Khrihfabu pali an um i Reverend Aaron Dr. Aaron Tok Al, Reverend Hmung Loi, Reverend Danny Boy Thian Hlun mu, Danny Boy Bing Thawng, ma cun Lautu Pastor Sa Tin Sang, Reverend Tin Sang ti bantuk an zapi te bak in kan meeting an rak kan rat pi an cha ai tu pahnih cu kan rak thla lai zeitin dah kan ṭanpi hna lai anmah pali an i manh ni thengmang kha May ni 20 31 kan tuah i khati khan a khua kip ah pastor le Khrihfa upa nih ṭanpi si tikah hin thawngṭha cu kan Chin miphun vialte nih Chinram kan dawt i kan ṭha dih i mah hi thawng pang pakhat cun Diamond Club kan timi kha thlakhat ah thongkhat a pe khomi kum khat ah thong 12 a pemi US dollar thong 12 cu ruat u law Laitlang ah kan chungkhat kua hna u selaw business tuah hna selaw an thi hlan an i cawmnak si ko cu kha kha kan va har ko hna i fawi tein cheukhat cu nan inn ah tuzan va ruat ta u kan ti hna zong ah khin kan i ruat hau lai lo a puai lo kan in pek ko hna lai nunnak hman pe an pe cu a nunnak pakhat hman Pathian nih nunnak zei hman nih a cawk kho lomi an nunnak hman pe kan fale nih an pek cu an pum cheubang hman pe an pek cu kan pek lai ti kha si atu ah kum tukum chungah in kan target cu Diamond Club member hi 100 kan ti nain atu 44 nih an pek cang. A cheu cu thong 12 kan ti nain tahchunhnak ah Salt Lake City i Pu Chan Tlung te family Bawi Dawt nu le pa te hna kha check an kan tial piak i thong 12 pe an tial lai kan ti thong 15 an rak tial ko khi ti bantuk i khi ti kan si zeiti si zong ah Platinum Club le Silver Club pawl cu a tlawmpal te a tlawm deuhmi si caah khan kan ṭha tuk nain ka chim lem ti lo. Khakha kan Chin miphun level si hi kan dothlennak ah hin i kan Chin miphun kan lung aa rual ah biatak tein ṭhawng tein kan dir. Macun Pathian nih kan miphun thluah kan chuah. Ah hei chim dih ko ning law information khi ramleng i a kan thei lomi zong an um ah HEB here everything is better. Texas State ah Texas State cu America California le Texas a rum bik in si cu mu. I Kroger bantuk Walmart bantuk hi um i HEB timi cu. Mah ka dawr ahcun sushi a tuahmi hi sushi dawr pakhat ah a ṭuantu hi a tlawm bik pahra an si. I a ngeitu si lawng hin an busy ning mu an busy ning Zarh i an income hi thong 80 thong si. Cu va kal u law HEB dawr cu so zakhat chungah 90 cu kanmah Chinmi dawr Lai dawr si ko lo an ti. Google khin kan type i kan van lut i kan luh tikah a cheukhat cu an min hmanh kan rak thei hna lo. Aho si ti zong kan thei lo. Kan van lut i Lai mui te Laimi nan si maw? Si. Khuazei dah nan si kha an khua min in kan chimh. Aho nu le aho pa kha hin ti hna lai an vun kan chimh. Khah chikkhat te bia kan in ruah kho hna maw kan ti hna i an sushi an tuahnak an luchin te khan phoih an kuthrolh te khan phoih kan kut te khan kan tlaih zapi lak ahcun minute 5 te kan ti hna i ah poi lo in kan ti kha kan theithiam ko nan busy tuk lio si nain nan inn ah len man ning si ti lo caah kan ti hna i atu i Chinland Club kan kawlh ning cu kan vun chim hna tikah A cheukhat cu Laitlang ah Hakha Thantlang hmanh ka phan bal lomi khuate fate khin si ko. Asinain Pathian nih thluachuahnak an rum tuk ning. Kha tuzan va ceih u na kan pek lai ti. Ah ceih hau lai lo. Kan in pek ko hna lai. Ni kum hmanh khan nan ra lo mi si cu nan rak rat ah cu kan in pek hna lai kan ti ko mi si. Nan rat lo ca si. Kha bantuk kha vun ruah ahcun ngeih zong khi chia. Hi kan miphun Laitlang i mah tluk a sifakmi atu America i a rum bikmi state cu Texas state a ṭha bikmi dawr cu HEB cu i zat khat i thong sawm te hna income hmuh ding Chin miphun i Pathian nih thluachuah kan pek ni cu kan thluachuah cu a laka si lo kan miphun an dawt ning hman ding a ready an si ning khi mu khakha kan miphun dirhmun Pathian nih thluachuah kan pekmi zeitindah kan miphun ca kan hman timi kha tehte piahmi an si. I kha bantuk khan kan miphun dirhmun a vun si ca hin atu ah January thla in kan i chok i atu May thla hramthok kan phan. Thla li chung kan i chok nain kan ṭha ngai. I America ram hi cheu thum chungah cheu li chungah cheu khat hrawng lawng kan in tlon rih hna. atu kan i ṭhen rih lai i Pu Ṭial Hmung, Pu Thla Hei, Pu Du Cung, keimah a bikin kanmah pali hi aa chawk ding kan si. Kan vun ra thluahmah lai i atu nan kan bawmh ning te khan nan kan bawmhnak hnga ding le a bikin kan pastor pawl cun Pathian nih thluachuahmi kan business men vialte business men vialte mu kan mirum vialte mah ti te khan thla nan kan campiak lai nan kan campi dingah ah kan vun in nawl hna ah vun pe ko ning law a kan so state Laimi nih kan chim thiam lo i Arkansas kan ti aunak mirang aunak tu Arkansas si a Laimi kan Chin miphun hi khua riat hrawng ah kan um i Arkansas state anai te kan buka adang state zong ah an an tampi atu Mulberry Danville ti hrawng macun Siloam Spring hrawng kha Khrihfabu paruk hrawng an um i kan va kal i Diamond Club cu khua pakhat ah kan hnu le Pu Ṭial Hmung i kan kal khua cun inn 20 le inn khat nih Diamond Club kan lut lai an ti. An dawr kan va phanh tikah hin an ar inn te hna a ngan ning mu ar inn pakhat cu ting 50 le ting nga 5.5 million si. I kan tlunnak pa cu hei chim ko ning lo amah zong kha ka chim lai ka ti na thing hung lai lo ka ti a poi lo ti mau chon ti si vanzang. Ar inn inn khat kha ting 50 le ting nga an cawk. Cun mi zohter hna a dang pakhat a cawk rih ting 50 le ting nga in. Cun a dang ka cawk rih lai ti kan va va kan zohpi pathum mu. Zeizat a si? 5.5 million pathum cu 16 million hrawng si cu. Laimi business min no te si. I ka chim duhmi cu kha bantuk kha amah kha example pakhat lawng kan tlunnak pa si caah uh, chawnte kan ti mu. A yuta ning, a kan ṭanpi ning, Chinland Club ca zeitin na phaisa chuah lai, CNF zeitin na ṭhawn lai. Kanmah kan tuak tuk hun a tuak. Tu Pu Ceu Ṭhuan Mang te pawl, atu uh, kan chairman pa Pu Mang Ting Uk ti bantuk cun Pu Za Chawn Lian ti bantuk uh, an tampi. Kanmah nih atu kan siaherh tluk hin nangmah le keimah pu pawl kan siaherh tluk bak in cincin le kan ṭhut i kan siaherh bantuk a si an siaherh ve. Kha bantuk phun dirhmun kan si cang caah hin ka lung ah chuakmi cu 1948 ah khan atu Israel wanci chonu Kawra me Mario cu နိုင်ငံခြားဝန်ကြီး lawng rak si. America ah fundraise rak tuah cu fundraise a rak tuah tik ah khan minak sin ah kal lo Spanish sin kal lo Mirang sin kal lo America nih a ummi anmah Judah miphun sin ah kal 25 million na raise lai timi kha million 50 raise 1948 atu nihin phaisa cun million 680 cucu Israel ram an sernak ah a biapi bik in an hmanmi si ko i anmah lio i an vuanci cu David Ben Gurion si cu mah phaisa hi kan ram kan sernak caah hrampi bik si ko ti atu kan mirum pawl sin hi kai rianṭuanmi vialte Silver Club Gold Club Diamond Club kan i kan pek cio lai kanmah le ti kho tuk cun a tlawm bik ah 10 million kan ti 15 million hmanh tukum sung ah chuak lai ti kan zumh tuning sia cun mu kha kha a chuah khawh sia cun 15 million cu ram fate pakhat i military budget si ko cu mah hmanh cu a tlawm bik in kan chim mi si pu pawl i kha bantuk potential a ngeimi miphun kan si kan lungthin ah hin khi kan ram kan ser lai kan ram ca defend kan tuah lai timi lawng te kan si i kha bantuk dirhmun kan si caah hin tu tiang cu kan ṭha ngaingai timi te kha a hmasa vun chim ka duh i ka lawm e. Se ka lawm kan i lawm tuk mipi zaangfah tein vun kan a thuk deuh kan vun lut ta lai mah kong kha vun kan share piak deuh ta u law zei kan ti hnga minung 35 lawng nih kan share 35 nih kan share vun share deuh ta hna so zakhat tal vun tling ta ve tuan hna usih a bia a pam kan pu bia chim hi a pam mi tampi nih a taktak cun um, Vai CNF ca kan Chin miphun ca rian a ṭuanmi vialte nih rak kan share piak dih u. Kan face ah rak lang dih seh. Mah ah khan an rak hmuh dih cio lai i a biapinak zawn tete kha herh cun nan rak ngei lai. Atu kha na chimmi ah khan a ṭha tuk hringhran i thazaang hong ṭhawng ngai. I a lungdongmi kan tam ngai cang cu mu atu hi ralkap zong a lungdongmi an um pah. Cun tangka a thawh lengmangmi zong a lungdongmi kan um pah. Cun biachim holhrel zongah hlan bantukin hlawptlo ngai a chim ngammi kha kan um tuk ti lo kan lung hong dong pah i cu zei ruang dah si cun tu 15 million hrawng ram pakhat i military uh, okay han awk tlak tiang tangka kha ngeimi kan si tiah an ti. Amah belte pakhat ummi cu van in hal chap ka duhmi cu cu kong he biakamnak bantuk si mah kha ca nan pek hna, club ah nan luhter hna, cuti nan luhter hna tikah atu hi mah hrawnghrang cu a chuak lai, cu hmanh cu a chuak kho ti min ti. Kum dongh hlan ah mah kha in pe hna hlah sehlaw tah, kan pe hna hlah sehlaw tah. I Laimi hi kan ka dih hi a ṭi, hei ti ka dih kan ti lai maw promise kan i pek mi hi a ṭi tiah kan ruah nain mu. I mah tikah a kha thongkhat le zahnih ka pek ding si ti ka ngaih deuh lo caah zanga lawng kan nih nih le thongkhat le zahnih na kam cang caah thongkhat le zahnih hrim na ka pek hau te inn le va fanh awk le nan ṭha ti lai lo. Cucaah an kaan an i kammi kha cu Laimi cu kan kaa cu dak pah ve i zei paoh si kha mah van i ti pah ko u selaw kan kaa cun kan i kammi a ṭha tukmi si tu 15 million bak kha hmu ding kan si. Sihmanhsehlaw kum dongh ah mah kha kan hmuh te lo ah ta kan pe sual hna hlah sehlaw ta an kaa lawng si sual seh ta zeitindah ṭuanvo kan lak ṭhan te lai, zeitindah step pahnihnak second plan zeitindah nan ngeih ning a si ti te kha i na vun chim khan ka thazaang ṭhawng tuk nak tein a zum pah lo bantuk khan um i ti cuti cu van hrilhphiah chih ding ka van i sawm duh ka lawm tuk. Atu i ka chimmi HEB Here Everything's Better timi dawr kha Texas i a ngeitu pawl hi nihin Houston thong kha thok i mu kanmah chimmi lawng te khan ṭuanter an kan duh. Zeicahdah America system ah cu credit system si cu kan fel le fel lo zei in dah an kan ta ti cun social security number in kan credit an tah hnu ah khakha an kan pekmi si. I kan rak fel tuk caah phaisa lei ah kan chim ning kan tuah rian ka tei kan rial ruangah mah credit kha kan hmu i atu mah dawr kha miphun dang pek lo a tam bik 90% cu kanmah chimmi ta si ko cu. I mah kha kan rianṭuan a fel caah credit that caah a si. I hlan ah khan cun 150 si tikah 150 chin kan kan rak ti ti kan i kam ning in a tuah lomi zong cu kan um. 150 te hna cu ngai ti cun voikhat rawl kan ei nak hman si lo cu. Kha bantuk si tikah rian ka ṭuan ti hman khi kan i thei lo. Atu cu a sak tawk te hi ka ṭuan ah hi kan ca zong ah tlawmpal te a rit pah cu thil rit pah kan nih te hna hi 1500 sorry 2500 Kawl khalap Chin khalap rian ṭuan tu cu oh nangmah zong pu pawl nangmah cu tam deuh si sushi business nang cu million nan si tam deuh ve le nai tu kanmah pawl hi pu Du Cung keimah Pu Ṭial Hmung te hrawng hi 2500 cu ani bak ah check kan ṭial dih cu ni kanmah tuah hmasa mi kan si tikah mu kan nupi zong kan chim hna lo kan tuah ni kan hei kan hei pek ko i millionaire a si cangmi mah bantuk credit a ṭhami cangmi kha 1200 ruangah an i kam ciami kha pek lo cu an um duh lai lo. Kha cu simple logic si. A kan pe ciami zong an um. Atu nai kan chimmi 5000 te hna ṭialmi kha mu. Bu Chan Tlung family ti ti bantuk kha. Cu tu i Pu Ceu Ṭha Mang te zong cu direct an kan pek colh ko cu. Hei kan har rang hi kan ti anmah caah thilrit si lo. Atu a kan pe ciami tampi an um. Cun thongthla pakhat rih cu kan pastor chungah hin direct in kanmah nih kan hal na lo nain Reverend Khua Tin Thang te pawl, Reverend Thong Ning Mual Hlun te pawl, Reverend Chan Mawng hna khi cu thonga pek ding in a kan ti. Form zong kan phi ti cun Dr. Lal Cung Awi, Dr. Hrang Hlei mu ICBC pastor khati bantuk kha pastor tampi kha an kan atu oh na u lila na u zong cu Dr. Chan Chum hei mu i amah zong cu a kan telpi cang i i kha bantuk pa kan pastor pawl nih a Chinland Club ah an vun kan telpi tikah pastor pawl hmanh nih pe an pek cu hi theology mit in kan zo zong ah vawlei mit in kan zo zong ah biaknak min kan zo zong ah pek ding a si tan ding si hi dothlennak ah hin timi khi anmah nih tehte an piah cu kan pastor pawl nih khatika khan mipi khan nih khan question tampi um ti lo an vun lut colh i atu zong cu campaign kan tuah i kan pastor pawl kha thong kan than kho rih hna lo caah a pu thla hei le keimah nih khan tha tein chon ding a list kan i phaw i kan pastor vialte nei niam pastor ti ko usih law mu nei niam pa Chin pastor vialte cu a va si kho rih lo i cawnnak puan aa hrawmmi Pu Cung Bik Za Thang nih chim tawnmi cawnnak puan aa hrawmmi kanmah Chinmi Lautu Mara Zophei Senthang Zotung Hakha Thantlang vialte cu pastor vialte cu kan i hal lai kan ti kan au thluahmah cang hna a kan elmi pakhat hmanh an um lo thawngṭha cu cucu kan dirhmun si mipi vialte rak thei u kha bantukin kan pastor vialte aho hmanh an kan el lo an lut thluahmah cu i kha bantuk dirhmun ah a kal komi a ṭhawng komi kha kanmah le kanmah a fa tuk i kan i hmuh lo ding kha kan miphun vialte atu bantuk a ṭhawngmi miphun kan simi kha lungwa lungwa kan tha chia hlah seh timi kha Pu Cawn vun chim ka duh. An cun atu i Chinland Club local committee vialte hi kan pa le atu reform kan tuah i atu bantuk in backup tuahnak caah pastor le Khrihfabu nih biakinn kip ah a zat fatin te a thla fatin te thanpi ding chimpi ding kan timi kha atu bantukin promise ding a kal khawhnak ca ding kha si. Diamond member le platinum member pawl kha cu khi phaisa tampi ngeimi credit ṭhami si zeihmanh a pui lai khi an pek hrim lai ti kha kan zumh ko. Si. Ka zumh ko si na vun chim i ka zumh sasai lo nan tu na chim i ka zumh ko i amah belte pakhat hoi ah mah hi club nan luhtermi hna hi tukum ca lawng ma si lai tukum kum ca lawng ma si lai maw kan miphun ca dah mah kha club thar va luh ṭhan khom ti lai maw diamond a lutmi kha diamond maw an si zungzal lai silver kha silver maw an si zungzal cang lai pungtin ma mah kha a si cang lai maw tukum ah kei cu diamond ka si ruangah hmaikum ah vai silver ah ka ṭum lai he ti bantuk maw siselaw kum nal ah kei ka phuak lai kum khat ka thawh cang a za ti ma si lai maw mah hi dah kan dothlennak chung vialte ralkap sersiamnak ca mah ti ning tein dah kan kal lai nan ti nan ruah ning te kha mah ti kha van pe lo cun kan kal mah mah kong hi cu mah tluk cun a za lai tiah ka ruah i E elo a very good question si tuan deuh khan ka vun chim ding sinain kan hal hna tikah atu bantuk hi cu tax a si lo khi donation si bawmhalnak si caah bawmhalnak hi cu khi tukum ah diamond member mu Chinland Club diamond member thong hlei nih a pek zong ah a lu zong ah a kam zong ah kum vui khin a pek hrim lai tinak si lo tahchunhnak ah a fale siangkai an i lak lo an business aa lak lo si ahcun tukum cu kum ka din chung lai ni kum kha kan pek cang hna kum vui ka chini that si le ka tuah than lai ti khawh kha si cun asilo le platinum ah maw silver ah maw tukum cu kan pek hring hna lai ti bantuk kha ti khawh si tukum silver club a lutmi zong kha kum vui ahcun ka chini thai zei ti si zong ah tukum cu diamond ka lut lai ti a thlen khawh kha si very flexible si donation si asinain a biapi cu kanmah le kanmah kan i chim thiam le thiam lo kha si tha te kan thu i kan i chim ahcun a ngai kan cu kan tuanbia kan tial si cu hi Chin miphun hi a ngai ngai cu Kawl nih khin mi sifak taktak ah an rak kan ruah zeihmanh an rak kan rel lo siang kan rak kai lio ah Rengkun hong man hong kan um lio ah an mawh lo Palewa in Tonzang tiang kan Chin ram ah hin tingkhat ngeimi kan um lo cu i sifak taktak ummi lawng te kan si kan ram zeihmanh chuak lo e ma ti ah khan i an nai te tiang kha hi ṭawl han si hi phaisa um lo cu zeitin tuah kho lai lo bing nan cing fon lo miphun dang bantukin an kan ti asinain Pathian nih a dang in thlua kan chuah i Chin miphun vialte ramleng ah kan phan a ting in mu kan phanh lawng si lo Israel bantukin ṭha te kan i khawl tikah hi kan tuanbia Diamond Club member kan luhmi hi kan miphun caah zeitluk in san ka tlaih timi a sung kan i tahnak si cu phaisa pek sawsawh si lo kan tuanbia kan ṭialmi si kum zakhat ah kum thong khat ah maw kan um dia lo mah tiah kan fale nih kan Chin revolutionary history hi tuanbia dissertation an rak ṭial lai master an tuah maw PhD an tuah maw kha ah khan an rak kan kau ṭhan lai cu hi kan list te ah aho aho si timi hi sung kan i tahnak si cun kan ral kan miphun dang pawl nih Chin miphun zeitluk nan si million na zeizat nan si kan um timi kan i relnak si ko cu i ka rum ngai ti tung i atu bantuk i contribution tel lo i kan va rum kan rum mi kha kan miphun ca zei san kan tlai Pathian ca zei san kan tlai a sullam cu kan sum kan i tahnak keimah zei dek ka si timi kan min kan i relnak kan min kan i chalnak cu atu Diamond Club kan luhmi si cu Platinum Club kan luhmi si cu Silver Club kan luhmi si cu atu bantuk i kan fale hmanh kan kal ti na phaisa kan hal hna tikah kha phaisa hal cu har ngai cu mu an in kan luh tikah nan hmai bak kan in khap hna lo asinain midang kan fu hna lo fu awk kan ngei lo kan miphun ah nanmah kan in fu hna lo si cun kan ral kutang ah kan zungzal in sal ah kan tang lai kha kan luat le luat lo cu nangmah lungthin chungah um ti kan ti ko hna cu hi kha bantuk kan va kal ti zongah phaisa lawng i anmah hal lawng kha kan ruat lo kan ralkap pawl nunnak pe i ral atu cuahmah mi khi kan mitthlam ah kan cuanter hna cun thong hlei ni kha hal ngam lo ding um lo cu khatalei an miphun ca thiam America ra kho ding Malaysia ra kho ding pawl an si ko bu nunnak pek i a tuan cuahmah mi um ko nai an tuan cuahmah mi kha mitthlam ah vun cuan ter ahcun thong hlei hnih susi a tuah cuahmah lio i aa man lo bu i va chim kha ngam lo ding khi um lo. Asinain an rak ruat thiam tuk. Hi a petu pawl mu khi sushi businessman pawl are in businessman pawl ah tahchunhnak ah Ramthlo pa Pu Hmet Ceu aa man lo lio ah kan va inn kan va phan cu cucu a ar ve kha le a rim kha le a thli nih rak hran pa i tampi bia ka chim kho lo kha ko zeiti si zong ah Diamond Club kan timi thong hlei hnih kan hal ko hi ka ti tampi bia ka chim lo thong hlei hnih eh ka ti aw ti ka lau pa cu thong hlei hnih ti direct khal cu kan nim pek hna lai ta nunnak men pen pek cu hoi tuk hi ka ti than cu rak kan hal thluahmah u aho man ka ana in rak kan tiu nan thawh dih lai kan tiu ka chim lo mi an lungthin ah rian a rak tuan ning mu hi vawlei cungah miphun pakhat America ram te hna Europe te hna Austria te hna kan phanh tikah ram pakhat sernak ah phaisa dih ta loin nunnak pek ta loin retheih ta loin freedom he um lo freedom is not free timi khi kan i fiang tuk cu ima ca cun atu i kan rian tuan ning a tluang a tha a tluang thluahmah lai.